Du best enjelot to Kjast. Waut es diene Auntwuat? Väajen Sindach kjikj wie no daut Jlikjnis, waut Jesus vetald deed en Matäus Kapitel 22, von daut Kjastmol. Un wie seenen, daut een Kjennich, dee well een Kjast utreeden fa dän sienen Sän. Un wie seenen, daut Kjennich, dee schekjt dän siene Deena rut, Menschen entoloden to daut Kjastmol. Un wie seenen veschiedne Auntwuaten, waut dise Menschen hauden, waut enjelot wieren. Some, dee wieren nich interessieet to komen. Aundre, dee wieren too drock. Aundre, dee wieren too jemietlich. Aundre, dee muaken de Deena noch doot, waut de Kjennich to an haud jeschekjt, to an enloden to dise Kjastmol. Un soo, doa sent veschiedne Auntwuaten, waut doa kjeemen deeden. Un de Kjennich sajcht: "Got rut un lot aulem en, de Goode uk de Schlajchte, de Rikje un uk de Oame, de Kranke, de Jesunde, dee waut utjeschloten sent. Aule Menschen sent enjelot, rut to komen to daut Kjastmol." Un soo dan seenen wie uk Menschen, waut jo säden, un dee kjeemen rut to dän Kjennich sien Palast, reed fa disen Fast, waut de Kjennich haud reed jemoakt. Un soo, doa sent veschiedne Auntwuaten. Un soo en daut Jlikjnis seenen wie, daut Gott es de Kjennich. Un dee Sän, daut es Jesus, un daut Kjastmol, waut doa utjereet woat, es de Kjast, waut wie woaren een Dach em Himmelrikj fieren met Gott un Jesus. Wie aus dän siene Brut, un wan Jesus ons woat holen, aule Gleubje holen, toom en daut Kjastmol fieren em Himmelrikj. Un soo de Punkt es, wie sent aule enjelot. Du best enjelot to Kjast. Waut es diene Auntwuat? Kaun daut sennen, daut diene Auntwuat es uk jewast: "Ekj sie nich interessieet. Ekj sie too drock. Ekj sie too jemietlich. Ekj well werkjlich nich komen." Ooda es diene Auntwuat: "Jo, ekj well komen to dän Kjennich sien Kjastfast"? Wan vondoag hast du noch eene Jeläajenheit, diene Auntwuat to endren. Wan daut nä es jewast, vondoag kaust du noch entschluten, daut een Jo to moaken. Un soo, wie sent aule enjelot. Waut es diene Auntwuat? Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.